dilo to aprang si pini nilitum 26 nong Dwarbaguri talitum cipuna nong ke Haraugat lo potsi Haraugat LA along benitum polling center number 171 along patowe patumi pen ilitum election ke jok along pen patowe arni kang saman ilitum long asapso ka siksak dokok potsi pini nilitum press meet phanang koklo aprang nangli tumo phanta kewang pot aporting benang johang phanta na tum media kore na kachoro pilo nasi nilitum ipecharsi hoi pen abang ke patumi ateng pen bolodang te nilitum ke nadak nilitum sartum phan aman ki pipe pukali delo ate sartum se chingkilo polo compromise che opine chingkilo lang tum choklo polo sta la sopan sartum nilitum aman ki pipe pukali sita nilitum ahin benta masapso pata nilitum ahin ben mangke nilitum puling lo tumara dokan bangke ningang samse dukpe mai ning kang samse bang dukok lo ningang samse thepe ke jone si nilitum pinang tum phan media hoi nang tum panang johang nang koklo na si nilitum patumi nilitum along kadogawe nilitum polling number 171 along pena bangke nilitum kadogawe a total vote bang nilitum 741 do 741 pena mangko nilitum bangke kadogawe ke polo bangke 564 ang nilitum polo pusi pesading episode pen polling episode nilitum manang thanlo tam nilitum agent tum do nilitum agent tum ke longa bangke 557 polo la song bong pen ke ahok lo dak ke nilitum polling agent tum bangke lake in do out do potsi alang tum masapso ke chojuna porla pen pesap ke dam gache lardo posi dak bangke ni tum masapso ke tonti duji sa pesading episode polling episode lang tum long ke ala tum ke ton vek nang ji potsi alang tum teng ben sini tum ta kroi nang kok po alang tum teng ben te 564 dolo pulo lapen api thu bangke arni kang sama por baji pho ke close lo close up por bang ke long thu bangke 618 do ko apos ni tum long kado ka ve a total vote ni tum long ke bat do ko bangke phoke bra pie bang ni tum long ke bat do ko apos ni tum ning samse do ko lo la sin ning samse che paklang lo la sila so teng blong te litum arona teng ben se election pulong te litum ke arona teng ben se kam ke claim nang ji ke dam nang ji potsi nilitum la ke aron teng nilitum kam claim lo kadok beta ke cheng ban nilitum phan ke jok nang ji aron tang talen tum nang than pensi polling officer presiding officer dom nilitum nang than lo pak sir kep dong ni pusi bang trok a candidate do pen nilitum pak sir kep jok lo pak sir kep jok det pen ta pak kep choni pusi pak pho akon nilitum jok thulo la ke polling je nung si jok lo sita pak pho ke ba vut jok det pen dalang nilitum la so jitu a vote abang kanang tum ulai det lo kanang tum replace kuri lo lake already delete pulo ako alang tum nilitum manang pulo lake ladake box lapen EVM open pema chok lo ma chok chima abang tum apor minute kep apor nilitum man apor nang en lo la so mo penta alang tum apor nang en det pen nilitum man chok lo alang tum bang pho do ladak agent tum do lo alang tum ben nilitum man jog lo pusi nilitum komane tum nilitum jog dam lo hoda lasi laso ke jog dam penang bong pengke alang tum ke already alang tum ke adai to dulo dake election bolong te nilitum aron the pik potsi aron teng ke kam claim nang ji poselang tum chokche ke claim tum chokche pusi punang kok po athe alang nilitum chini et pen se kam ke claim ma ta misin dong si ke chokche ma alang tum chi pu bangke misin asap so khili mili puro dong te aprang tu manang pates teng pote kado ka be arat do lake political tinta song do dak kaprek political ke bangke do time ne sa ni tum long ga ve lo as is congress dolo lapen BJP dolo lapen APHRC dolo lasi ni tum APHRC hoi pen bangta lang dolo lapen congress dolo BJP dolo aposi alang tum accounting teng pen 50 ta ballot paper ta lake 999 chovel bang trok manda tos manda pilo sangma sangom na pilo chokwe sitamala non a bangke chok che bang pak phokke pra pli ke do bangke lasi alang tum pulo to be jo nili tum hoi
sartomen paching kisi lake pak phoke pra pli abhut bangke 564 abhut sini tumke mohal accounting ni tum hisab chot pusalang tum chi pudam lo sita pak phoke pra pli abhut sita me 618 ang bong pen ke la pak phoke pra pli abhut bangke kunar pano kang tan po APHRC mal aphan mate Congress man ma pate ASC mate BJP mate koma pano kang tan po labang sini tum ke mathadam nono mangke ni tum ke mata ke sumang deng mangala athe election along mangke epak pansaji aposi pak phoke pra pli dolang to pak phoke alang tum adap ko pine EVM machine ko pine problem do pos alang tum hin pen sisikar ta pak pli bang ko posi do kok lota lageli tum mong kadok vedak illegal pothai velo athe agent do methang a party agent do rep aposi alang tum chichini lagela so agent ateng pensi alang tum kam claim lo alang tum presiding do lo पुलिंग ऑफिसर डोलो अलग तुम काम के क्लेम आते हैं बांके इली तुम के पिनी वोट के जो दाम के लिए तुम अपोर एन लोंग अथे लाके इली तुम साई चुटकी निकान भो अफान अपोर दो पची हदाक अप्रांसी नेम स्लिप पोनपो हदाक थोनपो हदाक पेंसे अलग तुम सीरियल नंबर थानपो सीरियल नंबर 64 पोनो 162 पोनो 163 पोनो बा 218 पोनो अलग तुम थानपो लदाक पेंसी ako ni तुम बंदा नंग चेक मतलब ni तुम Tiberia tumber po ba komane suhi mare the tum suhi mari po la pensi nili tum ban ke sahi na hidunji ansi ni tum hadak election jogdam longji pulo tangte la an aport alang tum ended pen alang tum accounting tong si ke chokche ma EVM tong chokche pulo nili tum ke matha sumkrung lake athe laso pulling det along kalilo madutina pulling long bustame laso na problem do ko pulo ke anutin ka siksak do kokji Lalu ni tuma pulling pena bangkela so problem do kok nili tum peneng an nili tuma pulling center ke nili tum non pe jong nili tum ta jok dun nong lang ta hello ta nili tum ke jok dun nong an ben nili tum chinia teng pute ladak ke aprang song ke do tum do ti ko ta nili tum dak problem ave komane problem ke do ta nili tum dak ke nili tuma pulling center long bangke aprang ke 11 nili tuma pulling number Bokajan ke duhar bangke nili tum 11 pulling number lo setan nili tum pini ani tala so problem jitu lo na patumi ani bang haragar ele na paro cheng 171 a pulling station ni tum ke jok long cheng pen na problem do pulang da ni tum ke matha sungkru a potsi nili tum bangala ke kroi thek the aji athe nili atumi masai magistrate par arjudun lo 17C data last counting that alang tum pachok at alang tum kiba at pachok at pen mangke ni tum phan ai agentin mandala ke 17C data pol unpol female lake kadok ave ai agent namna pivek nangji seta pipe de lo alang tum adai nang chen lo niri tum a problem la so ki PG 17C data ki PG hosi problem do ko pasu ni tum pithe ke la polo seta la ta kroilo ako afitu la so long pen ni tum cehala sai cihuri sai lo ke cihuri nang ji aron lo kok lo posi ni to kadok vera ta croing tung te ba croi thek the ji a potsi laso pot pendet afi nili hut magistrate pancing kidulo magistrate nang pu bangke nili phanang pu bangke itu nili sipu lo sir itu 17C data tu amak lagibo abelange te গোটেইখিনি আপোনালোকে সমাধান কৰিছে সমাধান হৈ গ'ল হেতু আমি মানি লৈছো আমি মানিছো গ্ৰহণ কৰি লৈছো তাৰ ওপৰত কিন্তু আমাক 17C লাগিব ডাটা আমাক লাগিব প্ৰত্যেকজনৰ এজেন্ট যিকোনো দলৰ এজেন্ট হেতু আমাক লাগিব বুলি মই কোৱাৰ কাৰণে এটো কোৱাৰ কাৰণে মিনিষ্টাৰ ছাৰে কি কৈছে তো লাসি নিলিপুথত কানি যে দুকাং তুংলা মাংগলা পুলো laso nili tuma pulling center long ke chok che putha ka pansi nili ka do ve tum phan carbing long ke the ke ding tum pen ka do ve nili tum party methang party bangani je tum cholo same aron pen ke claim tuman kachini tumana teng prodang te laso lam putha kopisi tipu kang tung jima ba kopisi nang pulun jima phan nili tin pen pulo athe ladak ke alang tung ki pu teng pen pulo tang te pak pokebra pli ta bisi do goklo pak pokep abangke alang tum adap ke jokolong ko pine chenwiler bidet pulo tata to kroilo ta pakli bang kona bansi ke wang loma asolam doni tum mathana kokji athe e pak bansi vut ke haijo je potsi ta pakli ta kona si padam boma ala pak pokep than pet pusuta singki thana le polling kali sita
la pak pli ban du thulang posi kado kave karbing long rat do an kethe ke ding tum hanta la pen aron pen ki claim tum kachini tum aron kachini tum an nilihin pen kachoning ri bangala la kupusi la sopot ki claim jima ini tum mang aport avidelo ade tobe yang bong sani tum EVM papon long dei po sani tum long la ana kachini la pen kethek ni tum aron kethek pokoli der potsi a EVM papon det lo la pen EVM papon det pen EVM papon tame sitame la 17C tata che endun bulute chok mokopini case li PG sita chok polam du sita alang tumla tana pitikang kedelo la so potsi nilituman 17C data long pentong la tanangi PG ma mate la so kam tong nilituman nga sirap dun jima ata kinang lo asila dakke kadok ka ve total bot bang si bang pharo proxy ra bang plikebra si potsi alang tumjong si la nilituman 17C data jong si nang PG pronong te dakke pol la anlo an pol la anlo la pen male la anlo female la anlo total bot anlo la ketok du nang ji tapalang tum dak officer to malong alang ni tum ke bang long ni tum ham sil ba kopini dak du nang ji dal hai ta bini ni tum mangala ene ka gos nang te kang lok potsi ta se carbing long rat tum han carbing long ke thik ring tum ni hin be ka chuning ri bang kala lo ni tum manang rap sirap du non athili tum akisung bang ke kadok be rat pansi kisung ji potsi ni tum long pini kisung lo komani long mo la puta hai mini bala pulo mini posita me kachera pang bong sili tum ke ki unje potsi laso alam pen ang bong ko son pen si kam ki claim ki meje mo suni tum pan a saison ang pidun tha pusin lihin pen ka choning ri thulo lase niltum a party lo mage ning tum chola la party tum mage ni ang claim bi posita ko mane bele party sa me arona teng pen ki claim ke dam tum do ko ko potsi aron pen ki claim ke dam tum do arona teng pen ki chini tum do ke theger do potsi la soron chok che ba chok po bang bang ke nili tum phan nang than dun te pusin nili hin pen ke ka choning ri lasik laso pot ke ili tum pini April June sari tarik ansi result bang ke PG pulo laso ang bong pen sari tarik an phan bang ngi ko chong hongji bang ke siklo jana ni ner kep ando posi ka chong hongji manda kiun bangga chong hong unde tai lo setame nilitum aninge bangke ka chong hong ji mata ning hang hedet lo ba ning oi de gok lo kedam tangan la pusona lama lam ki ave pilang nilitum puling lo la so lam ki de gok putak bangke presiding officer dong siki chok chema polling officer dong siki chok chema ma EVM dong siki chok chema la so lama bang sini ni ka chini gang tung lo la sini tum la so problem lang posi la so ake chok ji aphan ili tum ke che bong nang ching chek nang po bang ga madu tin ta ining hang he ba ili tum ke nang ne kaching ki kaching wai long pasili tum long ke mesen ji la pen solution wang ji potsi la so solution bang ili tum manang pidun te carbing long ke the kre tum komane party long kire dun tum bang sa kachini aron tang kachini tum do potsi ko puang deng ko so section ben si ke claim ji mala bang ili tum manang than te pusi ili hin bang ke kachunung ri la sinang tum phanta urbang thi pajir thola nang tum nilitum phan nang kache tong dun thega pot apor nang chipi dun pot nang litum phan ase korang thu bajir lo nililama mangkel anvel lo carbing lora tum kupisi nilitum phan a solution ang pidun jima labang sini ni ke kari nilitum a bangke nilitum a pooling center anta nilitum a kari bangalalo lasi nililam the la ponsi ripik check lo kardong